guys, kita makan poki. Ini guys. Ini apa? Ini pokinya guys. Nih. Ini pokinya. Tuh poki. Guys, dalamnya coklat. Enak. Ini guys, sampai jual satu saya mau ini. Kita buka dulu. Bisa juga untuk rokok ini. Muntah makan rokok. Bercanda. Terus ini katanya bisa demam loh. Enak. Udah habis. Lagi. Jangan sampai salfok buat sampai ulang. Jangan sampai salfok. Aduh. Jangan sampai salfok dengan botol saya. Ini botol saya. Jangan sampai salfok, ini lucu. Lanjut makan. Lagi ngerokok. Kantongin udah habis. Bercanda guys. Buku mahal-mahal. Apa nih? Oh. Ini guys. Aduh, baterai udah habis lagi. Ini guys, sisa terakhir. Atuh.